Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek iki malzemeyle slime yapacağız. Malzemeler sıvı sabunumuz. Arkadaşlar biz olmazsa boraksız su katacağız. Tuzumuz. Ve arkadaşlar biz akrilik boya katacağız. Rengi daha güzel olsun diye, olacak mı bilmiyoruz. Şimdi sıvı sabunumuzu döküyoruz. Tatlı bu arada kaşık kullanacağız biz. Arkasını kullanmayacağız. Kaşık kullanmayacağız, kalem kullanacağız. Burada birazcık kalmış. Bu ne? Bu ne? Evet arkadaşlar. Herhalde içinde sarı bir tane sabun vardı. Ben içinde sabun olmayınca mavi sabunu döktüm, herhalde karıştılar. Yani şöyle bir renk oldu. Arkadaşlar iğrenç rengi oldu. Ben bunun için akrilik boya katmazsam iğrenç olur yani. Akrilik boya Evet arkadaşlar, köpürtene kadar karıştırıyoruz. Biz şimdi videoyu durduruyoruz. Köpürünce geleceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, köpürttük. Biraz da sizin gözünüzün önünde köpürtelim. Yani slime gibi oldu şu an benim gördüğüm kadarıyla. Aynen arkadaşlar. Ben bunun için akrilik boya. Arkadaşlar biz gerçek slime yaparken olmuyor demiştik. Çünkü biz denediğimizde buzluğa koymamıştık. Bir de köpürtmeden yapmıştık. O yüzden yani arkadaşlar yalan söylüyor demeyin. Şimdi akrilik boyamızı katacağız. Kurumuş üstü. Neyse ne yapalım. Evet arkadaşlar, Dilara katacak. Çok fazla katma Dilara. Tamam yeter Dilara. Arkadaşlar şöyle bir tane nokta kadar kattı. Arkadaşlar bildiğimiz turkuaz oldu bu. Çok güzel bir renk oldu. İnşallah olur. Bakın arkadaşlar çok güzel bir renk oldu. Burada kamerada o kadar güzel gözükmüyor mu? Gerçekten kalemin rengi de bakın çok güzel. Bu bayağı bir cıvıklaştırdı Dilara. Bilmiyorum. Biraz daha sabun katmayı düşünüyorum. Aynen arkadaşlar, biraz daha sabun katacağız. Sabunda birazcık hala sarılık var arkadaşlar, var ya sorarsınız. Ben çok hata geçirdim de ilk gördüm. Evet arkadaşlar, sabun gördüğünüz gibi kendisini ayırdı. Tam göremediniz herhalde. Arkadaşlar bayağı bir sıvı şu an. Herhalde biz akrilik boya, siz akrilik boyanız varsa katmayın, rengi kötü olsa bile çok feci sıvılaşıyor. Biz var ya olmazsa yani bilmiyoruz. Bu arada ben diğerini göstereyim. Sen de bunu altta karıştır. Ben de diğerini. Evet arkadaşlar, şimdi diğer şeyimizi göstereceğiz. Slime'ımızı. Bunu arkadaşlar biraz karıştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Dilara da diğer slime'ımızı gösterecek. Böyle biraz dondu da bu. Aynen dondu arkadaşlar. Elinize yapışmıyor. Diğerinde akrilik boya katmamıştık. Çok güzeldi. Onunkini başka sıvı sabundan yapmıştık. O yüzden rengi çok güzel oldu. Şeffaf gibi oldu arkadaşlar. O bildiğimiz slime oldu şu an. Yani gördüğünüz gibi tam donuyormuş. Ben de aldım. Şöyle bakın size de göstereyim. Bu az küçük tabii. Arkadaşlar gözükmez çünkü şeffaf oldu o. Nerede karıştırdığımı bile ben göremiyorum yani. Buna biraz daha sabun atalım. Yani ben şu an elime bir tek alacağım. Tabii ki de elimi de göstereceğim. Arkadaşlar şöyle oldu. Şeffaflaştırdı. Yapışıyor elinize ama yani. Suyunu bırakıyor yani arkadaşlar. Arkadaşlar biz şu an anneannemlerde çektik. Evde de bir tane yapmıştık. Onu da gösteririm size. Arkadaşlar akrilik boyanız varsa asla katmayın. Olmayabilir. Biz bilmiyoruz yani şu an olacak mı olmayacak mı. Olursa çok güzel bir renk olur yani. Aynen arkadaşlar. Ve büyük olmuş o bayağı. Minicik kalmış. Ben buna birazcık sabun ekleme taraftarı bir insanım. Sabun ekleme çünkü o olur sonradan eklersen. Tuz ekledik. Tuz ekledik aynen arkadaşlar. Biraz daha katılaştı. Yani katılaştı, evet, çok değişik. Bakın bu şekilde düşmüyor. Gerçek slime gibi arkadaşlar ama dondu o yüzden. Düşüyor ama yani bayağı. Zor aynen arkadaşlar. Bayağı olması lazım. Ben dur peçeteyle düşürmüşsün diye
Hemen onu alıyorum. Tozu getir. Şurada. O sonra alma. Arkadaşlar bir dakika tuza sıvı sabun bulaşmış da onu şey yaptık. Şimdi arkadaşlar gerçekten kendini biraz topladı. Bakabilir miyim? Yani köpürdükçe bayağı bir çıktı onda şu an. Göster istersen arkadaşım. Arkadaşım dedim, ay kardeşim. Aynen. Arkadaşlar yanlış diyoruz. Elime sabun geldi bu şekilde. Sabun değil de. Aynen sabunun suyu. Slime yani. Evdekini ben arkadaşlar deterjanla yapanlar olmuyor deterjanla. Deterjanla başka bir şeyleri birleştirirseniz belki olur bilmiyorum. Yani bizimki de tamamıyla slime oldu denilemez. Aynen arkadaşlar elinizde slime gibi oynamıyor. Böyle bir şey. Ama Arkadaşlar şimdi biz bunu iyice karıştırdık. Şimdi 10 dakika buzlukta bekleteceğiz. O yüzden videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar boraks katmıyoruz. Olmazsa boraks katacağız. Bize yani güvenin. Arkadaşlar daha slime'lar olmadı. Ben size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bunu sakın ama sakın yemeyin. Akrilik boyada katmayın. Bence olmayacak. Boraklı suda da belki olmaz. Boraklı suyumuz burada. 10 dakika sonra görüşürüz. Dila. Arkadaşlar şimdi biz buzluktan çıkaracağız. ben hiç ümitli değilim. Aynen arkadaşlar. Diğeri su gibi oldu zannediyorum. O katı olmuştur, donmuştur diye. Diğeri cıp cıptır diye düşünüyorum. Sonuçta. Arkadaşlar bu önceden yaptığımız. Arkadaşlar bu çok kötü olmuş. Cıp cıbı. Arkadaşlar bu çok güzel olmuş. Bildiğimiz slime gibi. Şöyle alınıyor gördüğünüz gibi. Ben de bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Elini değdirmeyi deneyebilir miyim? Şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Arkadaşlar bayağı bir şey bu. Bildiğimiz slime arkadaşlar. Ben bir elimi değdirmek istedim. Ben de değdirmek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maviden eser yok. Bende O var. herhalde daldırdı arkadaşlar. Evet izi de gözüküyor. Şimdi kayboldu. Bakın arkadaşlar. Ben bir şey deniyorum. Bir şey denemek istiyorum. Birazcık kabartabilir miyim? Arkadaşlar elimize alıyoruz. Biraz tırnağınıza yapışıyor. Şöyle bakın. Hadi biraz da ben vursam. Böyle vurunca katı oluyordu. İzledim yani böyle slime gibi oluyordu. Ama olmadı arkadaşlar. Zaten bizimki slime'dı. Full vuralım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rengini iyice göster. Arkadaşlar Rengi çok gördüğünüz güzel. gibi. Beni böyle görüyorsun da bu kadar şeytan değilim ben koyun. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar biz bir de diğer videomuzda Big Bubble sakızdan slime yapmıştık. Hatta size onu da gösterelim. Arkadaşlar bu arada bu slime akrilik boya varsa Edis hem yapmalısınız. Akrilik Yani sabunun tadı rengi kötüyse söyleyemedim. Arkadaşlar bakın Big Bubble'la yaptığımız biraz soğuk suda şu an bizimki. Soğuk sudaydı. O yüzden çok fazla açılınca kopuyor. Arkadaşlar bir de yanlış söyledim özür dilerim. Suda beklettikçe rengini veriyor. Bakın gördüğünüz gibi açık pembe oldu. Evet arkadaşlar Tofita'yla da yapmıştık. Onu da izlerseniz seviniriz. Arkadaşlar bu arada abonelerim beni izliyorsa 2 abonem için de teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar. Son kez daha gösterelim. Bu arada arkadaşlar bizi izlediyseniz like etmeyi ve özellikle bu kanala abone olmayı unutmayın. Evet. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar görüşürüz dedik. Özür dileriz. Bunlar çok fazla hele böyle büyük yaptıysanız çok fazla dışarıda kalamıyorlar. Bakın hemen cıvıklaşmaya başladı. Görüşmek üzere.